chicos y chicas, bienvenidos a mi canal TV. Hoy venimos al bosque. Miren, hay tantos árboles. Azules, así como unas bicicletas grandes. Miren, tenemos galletas y agua, pero el agua la tengo guardada. Miren, allá está. Aquí se puede hacer todo. Y miren, allá está el trencito. Miren chicos, allá está un avión. Creo que se puede ver. Chicos, vamos a los juegos. Acompáñenme. Ya llegamos a los juegos. Miren el tren. Está muy grande. No sé si me pueden escuchar porque hace mucho ruido el trenecito. Vamos, en todo momento hay que usar el cubrebocas. Vamos a ver cuál es el que yo quiero subir. El que vamos a subir. Este es un sanito. Ese es unos aviones para... No sé si se reciben, pero se me hace que son de niños. Ay, me puedo poner en esa. Ay, estoy muy nerviosa, no sé subirme porque hace mucho lo subimos fuimos a la Alameda y me subí a un martillazo, no sé, fue antes de que hiciera este video, me subí al martillazo, se siente bien chido, es que está una cosa así grande. Tienes una cosa para subirnos, así un asiento, así luego así te sientas y ¡pum! Se baja y sube, se baja y sube. Llegamos a tobogán. Ay, no me quiero subir. Venga, ven. No, chicos, ahí no me voy a subir. Ven, ven. ¿Estás lista para subirte, Nicole? Oigan, estamos con ustedes. Bueno. Chicos, estoy muy emocionada, chicos. Aquí voy a quedar desmayada. ¿Qué vas a hacer? Me voy a poner esto aquí, según. ¿Y para qué? Para regalar. Pasa la gente. Estoy muy emocionada. Vamos a ver si se va a estoy emocionada. Pásate con el combo y yo te voy grabando por acá. No sé si vaya a poder. La última. Vente. ¿Estás lista? Sí. Venga, espérate más. chicos.
osito pandita. Negro. Ahorita, no agarres nada. Negro y en... Chicos, ya me voy a subir. Aquí pueden tomar fotos de quinceañeras, muchas cosas. Aquí hay... Mira, ya viene, mira. A ver, atrás. ¡Oh, sí, es más recio! Chicos, ¿dónde quieren que se acabe? Yo quiero un poco el gusanito, no sé, no creo. Luego, chicos, ¿estamos por al lado del gusanito? No, no creo. ¡Ay, ya pasamos por el lado del gusanito! También, chicos, por aquí, también pueden alimentar a las palomas. Pueden hacer lo que quieran aquí, pero menos tirar basura. Todo menos tirar basura, ¿eh? Aprendan, no deben de tirar basura, ¿eh? Porque si no, los pajaritos se pueden morir, se pueden, no sé, se pueden enfermar. Bueno, chicos, ya llegamos, me hacen. Yo me quiero subir otra vez. ¿Dónde vamos ahora? No sé, vamos a explorar aquí, pero en los juegos vamos a alejarnos un poquito más. Por allá, vamos, por allá.
Bye.